Waiting for you. Para ele, que foi um grande grande grupo, parabéns. Campeão. If you could fight one man for the title at the end of the year, which of those two would it be? Se você pudesse escolher deles para lutar no final do ano, quem você acha que vai ser? Eu, Isa Makhachev. Yeah. What would you do differently in this fight que você than the faria last? Diferente nessa luta? Tudo. Seria simplesmente Charles. I need to be Charles, you know, I would do everything differently. I understand. I'm excited to see it.